Grazie a Peppino Bande. Vediamo anche Allora, adesso che abbiamo dulcis in fundum, come si dice in latino, vero?